Eşref Rüya'nın yeni bölümü tam anlamıyla bir dönüm noktası olacak. Çünkü Eşref'le Nisan için adeta yepyeni bir süreç başlıyor. Birbirinden sürpriz olaylar ve bomba senaryolar bizleri bekliyor. Artık Eşref'le Nisan aşklarını herkesin gözünün önünde yaşamaya başlayacaklar. Üstelik Eşref Nisan'ı sahneden kucaklayarak götürürken tüm magazinciler o anı kayda aldı ve manşetlerde artık Nisan'la Eşref olacak. Geçmişteki travması tetiklenen Nisan, Eşref'ten kendisini yalnız bırakmamasını söyledi. Ve bu söz Eşref için bir emir gibi olacak. Bu dakikadan sonra Eşref, sözleşme falan dinlemeden Nisan'ın yanında ve en büyük destekçisi olacak. Elbette bu ikili birçok sürpriz olay bekliyor. Şimdi gelelim bu büyük sürprizlere. Dinçer'in sakladığı fotoğrafı gören Nisan, o yıllara ait hiçbir şey hatırlamıyor. Çünkü büyük bir travma yaşadığı için tüm duygularını bastırmış ve bilinçaltının derinliklerine atmış. Fakat travmalarını tetikleyen bir şey var: beyaz papatyalar. Nisan önce rüyasında beyaz papatya gördü, sonrasında sahnede şarkı söylerken gördü. Her ikisinde de kendini kaybetti. Rüyada gördüğü beyaz papatyaların anlamı saflık ve masumiyet. Yani Nisan henüz geçmişteki yıllarda saflığı ve masumluğu temsil eden bir kız çocuğuydu. Papatya aynı zamanda sonsuz bir aşkı temsil ediyor. Bu da Eşref'le olan aşkının bir simgesi oldu. Fakat Nisan'ın gördüğü rüyada bir kapıya doğru ilerlediğini ve bastığı yerlerin kana büründüğünü gördük. İşte bu kapının ardında çok büyük travmalar var. Eğer Nisan bilinçaltında o kapıyı açarsa tüm her şeyi hatırlamaya başlayacak. Kısacası Nisan'ın geçmişte yaşadığı o acı olayın gölgesi onu yine derinden etkileyecek. Ayrıca Dinçer her ne kadar durumları kıvırmaya çalışsa da artık ipler onun elinde değil. Üstelik Eşref'in de Nisan'la ilgili bu fotoğrafı, geçmişte yaşadıklarını ve Dinçer'le ilgili babasını öldürdüğü gerçeğini 2 bölüm içinde net olarak öğrenmesi bekleniyor. Hatta önümüzdeki bölümde bu konuyla ilgili bomba bir sürpriz yaşanacak. Nisan, geçmişte kendisini Dinçer'in babasının elinden kurtaran kişinin Eşref olduğunu öğrendiğinde ve Eşref de Nisan'ın aslında çocukluğundan beri aşık olduğu Rüya olduğunu öğrendiğinde dizide yeni bir dönem başlamış olacak. Bunun yaşanmasına çok az bir zaman kaldı. Çünkü yeni bölümde Eşref bu olaylara müdahil olmaya başlayacak ve tüm düğümler bir anda çözülmeye başlayacak. Sonrasında peş peşe sürprizler yaşanmaya devam edecek. Şimdi Eşref ile Nisan'ı bekleyen asıl büyük sürprize gelelim. Bu ikiliyle ilgili bir evlilik sinyali verildi. Hatta Nisan şakayla karışık evlenmek istediğini belirtti. Eşref tüm gerçekleri öğrendikten sonra ilk iş olarak rüyasıyla yani Nisan'la evlenmek için harekete geçecek. İlerleyen bölümlerde Eşref ile Nisan'ın görkemli evliliklerini izleyeceğiz. Hatta senarist geçtiğimiz bölümde bir mutlu senaryo sinyali verdi. Eşref Nisan'la konuşurken senarist kötü senaryo seviyor dediğinde Nisan o zaman senaristi değiştir diyerek aslında ilerleyen bölümler için bir işaret verdi. Evet, bu andan sonra Eşref ile Nisan'ı daha güzel günler bekliyor fakat kötü sürprizler de olacak. Mesela Nisan, Afra'nın katilinin Dinçer olduğunu öğrendiğinde bir kez daha yıkılacak. Eşref ise Nisan'ın polislere muhbirlik yaptığını öğrendiğinde yıkılacak. Çiğdem bu ikiliyi kıskanarak Nisan'ın geçmişte muhbirlik yaptığını Eşref'e anlatabilir. Geçtiğimiz bölümde bu konuyla ilgili bir sinyal verildi ve hatta Eşref ihanetin affının olmadığını söyledi. Ancak söz konusu rüya olunca Eşref için akan sular duracak. Eşref'in ana gündemi her ne kadar Nisan olsa da yetimleri geri alma yolunda tam gaz ilerlemeye devam edecek. Yetimlere ait olan mekanları tek tek almaya başlayan Eşref Tek, Kadir'in elinden her şeyi almayı sürdürecek. Hatta geçtiğimiz bölümde Kadir'e peş peşe darbe vuran Eşref bu konuda gözünü iyice karartacak. Kadir ise düştüğü yerden kalkmak için yeni planlarını sahaya sürecek. Bir yandan Çiğdem'le ortaklığını pekiştirdi, diğer yandan da piyasanın tek hakimi olmak için adeta gemileri yaktı. Eşref'le Kadir'i bekleyen asıl bomba sürpriz ise Hıdır olacak. Önceki videolarımızda Kadir'in Hıdır'ın oğlu olduğundan sebepleriyle beraber defalarca bahsetmiştik. Bu senaryoyu önümüzdeki bölümde izleyeceğiz. Yani Eşref Hıdır'ın oğlu değil. Eşref'le ilgili bomba teorimiz ise merakla beklenen asıl büyük güç olan ihtiyarın Eşref'in babası olma ihtimali. Elbette bu sadece düşük ihtimalli bir teori. İzleyip göreceğiz. Bunun yanı sıra geçtiğimiz bölümdeki şu detay dikkatleri çekti. Hıdır aslında Kadir'e karşı daha ılımlı yaklaştı ve Eşref'le konuşurken Kadir için bir açık kapı bıraktı. Bu da demek oluyor ki Hıdır, oğlunun Kadir olduğunu öğrendiğinde ona karşı yumuşak ve ılımlı yaklaşacak. Ancak Eşref'in bu konudaki tavrı ve kararı net. Kesin olarak Kadir'i devreden çıkarmak istiyor ve biletini kesmeyi düşünüyor. Fakat bu konuda Hıdır'la Eşref'in karşı karşıya gelmesi beklenecek. Çünkü Hıdır yıllar sonra oğlunu bulmuşken Eşref'in onu öldürmesine izin vermez. Peki Eşref bunun için izin alır mı? Hıdır'a rağmen Kadir'i öldürür mü? Yakup Baba'yı bile öldüren Kadir'i affeder mi? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara mutlaka yazın. Yeni videolardan ve gelişmelerden anında haberdar olmak ve kaçırmamak için kanala ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.